Хьасанул Басри, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь шен накъост дӀа а веллина, каш йистехь хиъна волу. Хьала а гӀаьттина, хьа а вирзина, шена юххехь волуш волу цхьана стаге элира цо: «ХӀун аьлла хета хьуна? ХӀинца и вай дӀавоьллинарг дуьнен чохь валахьара, ша дуьнен чу ваьккхича, цо хӀун дийр дара аьлла хета хьуна?» — аьлла. Дика Ӏибадатехь соввер вара иза, ламазаш дийр дара цо, марха кхобур дара цо, сагӀина хӀума лур яра цо, сагӀа доккхур дара цо. Дика белхашкахь соввер вара иза, аьлла хета-кх шена, элира юххехь волчо. Хьасанул Басрис элира: «И ахь дуьйцуш дерг цуьнга хӀинца далур доцуш хӀума ду хьуна, хьоьга и хӀинца далур ду хьуна», — аьлла. Сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала шен Ӏибадат дог цӀена долуш динчарах дойла вай. Хьасанул Басри, Дела реза хуьлда цунна.